Bikram Adityasu amuk ujau adugi mathakta kakhiduna betal bu lawtharaktuna sainyasi adugi manaktamna puraklami. Matam asida betalna Maharaj ai nahaki achumba paukhum sing adu tabada pele. Wahang ama amuk hange masigi paukhum piramkho. Achinta sikhar hairiba leibak asida Sukha Desan kauba ningthau ama palami. Leibak adu maktada Ratnadatta kauba yamna inak kaira khunba nupa amasu leirami. Inak khunba nupa asigi Umadini kaubi yamna masak matau phajabi masanupi amasu leirami. Mahakpu uruba nupa khudingmak loina pangthanarami. Masak phajamanba asina maram oiraga magi matik chaba bor amata phanglamde. Maram asina mahak matam kuina mayum panba khangdana leirami. Masak matau phajabi masanupi asibu kanada thajasige haina inak khunba nupa asina yamna munna khalami. Khanba yaba khallaba matung mahakna magi masanupi adu leibak ningthau aduda thajarage haina khalami. Madudagi mahak konungda karaktuna magi masak matau phajarabi masanupi adu ningthauda katcharage mahakpu leibak adugi maharani oina hapiyu haina haijarami. Inak khunba nupa adugi wa adu tarabada ningthau aduna magi mantri amadi phamnaiba sing aduda inak khunba nupa adugi masanupi adu masak matau yengluso haina hairami. Ningthaugi yathang phanglabada konungi angam athau sing adu inak khunba nupa adugi masanupi adu yengba laklami. Umadinigi phajaraba masak matau sing adu urubada lakliba mantri amadi phamnaiba sing adu pumsum sumhatkirami. Nupi masa adugi masak matau phajamanba aduda mantri amadi phamnaiba sing adu wari ama khanarami. Karigumba ningthau asina nupi masa asi lauduna laikhrabadi mahak nupi asida adumak ngauduna laikhragani. Leibaki thabak thauramsingda amata yauraklaroi. Ningthaugi laingak leitrabadi leibak adu kangkhong chairagani. Leibak mara chetlaroi. Maram asina nupi masa asi ningthaudagi lapthoknaba honadaba yade haina makhoi masel tanarami. Madudagi ningthaugi mantri sing adu konungda amuk laktuna pau tamlami. Iningthau ibungo handaki nupi masa asimadi ka hena phajaba oide haina hairami. Pau asi tabadagi ningthauna magi masa nupi asibu magi rani oina hapangamlaroi haina Ratnadatta da hairami. Masidagi Ratnadatta mathwai nungaitraduna masanupigi damak atopa matik saba bor ama thiraklami. Masidagi mahakna ningthaugi senapati oina leiriba Balabhadra hairiba nupa aduda magi masanupi adu thajarami. Aphaba numit ama yengduna makhoi ani luhongbirami. Umadini gumba masang matau phajarabi nupi ama phangjabada senapati adu harau nungaibagi ngamkhai leramde. Asumna senapati amadi Umadini matam kharadi awa ana amatta khangdana nungaina lelami. Nongmadi Umadini magi mamanabi singaloina na yumgi dolal aduda phamduna no kheduna nungaina leirami. Tanja asimaktada leibak adugi ningthau adu lambi adu phauduna laklami. Ningthau aduna Umadini bu dolal aduda leiriba adu urami. Adudagi Umadini nasu ningthau adubu dolal adudagi yenglami. Mamangi matamda mahakpu masak thi haiduna yabikhidaba ningthauni khalladuna Umadini di ningthau adu ubada ikaiduna leithokirami. Adubu ningthau adudi Umadini ubada pungau ngaukhirami. Madudagi mana magi manai sing aduda nupi adu kanano haina hanglami. Manai sing aduna iningthau ibungo nupi asi Ratnadattagi masanupi Umadini haiba aduni. Mamangda iningthauna masak phajade haiduna yabikhidaba nupi aduni. Haujikti iningthaugi senapati asina lauduna senapati asigi loinabi oiduna leire haina tamlami. Manai singi wa adu tabada ningthau adu yamna nungairamde. Madudagi mahak wa machet ama phauba ngangdana konungda amuk halaklami. Ningthaugi thamoida Umadinigi saktam adubu chetna thamkhirami. Ningthaugi awaba nungaitaba adu khangba ngamlaktraduna magi phamnaiba amadi mantri sing aduda yamna thina cheraklami. Ratnadattagi masanupi pumnamaktagi hena phajabi nupi asibu nakhoina phajade haiduna aingonda minamliba karigino. Aina nakhoibu thajaduna tharaga nakhoina aigi thajaba manghalle. Matam asida phamnaiba sing aduna khumlaki iningthau ibungo
nupi macha asi masak matau phajarabasu laigi thabak thauramsingdadi amatta yade maram asina iningthaugi phanabagi-damak amadi lebaki-damak khallaga aikhoina nupi asi masak thi haijakhibani masida aikhoigi aranba yaurabasu ngakpiyu haina mantri mayam adu chap manana amatta oina hairami masidagi mantri sing aduna atopa wari mayam ama puthoraktuna nupi adugi wakhal adubu kauna bahotnarami adubu ningthau adudi nupi adubu adumak ningsingduna leirami mahak masa adu nungaitaba henmankhibana wa phawba machet amata nganglamde ningthaugi wakhal mayamna khanglabada mayamsu tumin leinakhirami matam asimaktada senapati Ballabhadra ningthaugi konung aduda laklami Ras Darbar aduda ningthau amadi mantri mayam adu tumina phamduna leinarambadu ubada mantri sing aduda kari tauba yaurabage haina hanglami mantri sing aduna wafam adu lotpa yadraduna asengba sing adu loina senapati aduda tamlami madudagi senapati adu ngaihak munna wakhal tauraga ningthau adugi manakta changchillaki aduga hairaki iningthau ibungo karigi aduk wakhal nungaitana lebiramlibano Mantri singna tambadagi aihaksu waram khudingmak loina khangjare iningthauna tauba ngamdaba kari leiri iningthauna pamba potpu phangdaba yabra leibak asigi mapudi iningthauni nanai aihaksu iningthaugi iral ithumgumbani chingnaba leitana haibiyu iningthau nanai egi nupi adusu iningthauna pambirabadi haujikmak puraktuna iningthauda kachage maduda aihakna chingnaba karisul pokloi Senapati gi wa adu taraga ningthauna amuk hairaki Senapati nahangna hairiba wafam adu yamna tawhaidaba thabak amani aihak sirabasu sikhige adubu migi nupi dadi laukhraroi nahaki nupi Umadini oktabi nupi ama natte mahakumba sati nupi amabu dharma manghalabadi soidana norokta tagani matamasida Senapati aduna amuk iningthau aina mahakpu haujik oktabi nupi ama ohenjage Bedagi matung inna nupi amagi mapuroiba mga leirabadi nupi adu oktabini hainai maram asina Umadini bu haujik nupa mga da lehallaga mabu oktabi oiraba matam aduda iningthaugi nanakta laktuna mabu iningthauda kachage Senapati gi wadu tabada ningthau aduna yamna sauna adugumba sati nupi amabu oktabi oihallabadi mahakpusu khudak adumaktada hatkani adugumba phajadraba wahai khonpham adu mahak amuk hanna ningthaugi nakongda ani suna tahallaganu nayumda yamna thuna chatkhro chatlo haina lawraklami afaba oigadra khanduna wafam adubu haudokcharuba Senapati adu ningthaugi akanba wahai khonpham tabada yamna ikaina mayumda amuk hankirami ningthau adusu mapukning adu nungaitraduna chani thakni haiba phawba kawkhre tumda chadabana ningthau adusu mayeng tasilaklami matam leiba khibikta Umadini gi wakhal tamak khanduna leikhirami asumna ningthau asi chada thaktana matam khara leiramlaba matung mahak Umadini gi wakhalda ngauduna thawai thakhirami ningthauna thawai thakrabada onung amadi leibak sinba thungna mikap mirau kholtana pumnin nilami Senapati adusu waman khibana mabukning adu tapthaba ngamjaramde awaba wakhal aduna maram oiraga sangsargi apamba nungaiba khuding thadoktuna ningthaugi mongpham aduda laklami haujikti leibak asida ningthau leitrabanina oida padaba huran jinthi amadi kalak mihauba mayam asina thumat khiduna leibak asi noroki masak ama oiraklagani haujik aina leibak asida leirubagi kari kanagani khalladuna masa matomta maigi kom ama semjaduna mai aduda chongsinduna mathwai thakhirami mapuroiba sikhibagi paw asi tarabada Umadini makokta makhut haptuna awaba nungaitaba adu khanglami mahakna mamangi mapokta phattaba kaya ama taurakpana ngasi mana awaba asi phanglibani mapuroibana sikhraga mana hinglubagi kari kanagani khalladuna mahaksu mapuroibagi matung inkhirami matang asi yoraklabada Betalna Vikramaditya Maharaj ningthau Senapati amadi Umadini makhoi ahum asigi manungda kanana hena mabukchel leppa amadi pukchel chawba heli matam asida Vikramadityana ningthau aduna hena mabukchel leppa amadi pukchel chawba heli maramdi Senapati aduna ningthau adugidamak
magi nupi adubu kathokningki adubu ningthau aduna yakhide senapati aduna sikhibadi ningthau adugidamak sikhiba natte atopa wakhal amagidamak sikhibani nupi oibisingna mapuroibagi matung induna sikhiba haibasisu nupi singidi athoiba dharmani asumna munna wakhal tawrabadi saitya leiba dharma leiba amadi pukchel chawba asi ningthau asina heli ningthaugi wadu tabada betal amuk hanna uthakta kakhatkirami Bikram Aditya su uzaw aduda amuk kaduna betalbu pharure aduga sainyasi adugi manaktamna puraklami matam asida betalna Maharaj nahangna aibu puduna chaliba asi kadaidano ai wari amaga likhige masi hana takho Ujani hairiba sahar aduda Deva Sarma kauba nupa ama lairami Deva Sarma gi masa nupa Gunakar kauba amasu lairami mahakti lairik laisu tamde jwar sanaba khotpada thawai yamna yaurami mapana langphai chatkringai matamda masa nupa aduna imungi mapot maral sing adu loina jwarda thadokhirami Gunakar gi lichat sajat aduda mari mata sing amadi laikai gi miyamna mahakpu laikai adudagi tanthokkhirami Gunakar upai leitraduna leibak sinba thungna koina chatlami nongmadi mahak umang amada thunglami umang aduda achat awong kana su udaba aduda mahak masada akiba ama phawraklami lamsang lakpana mahak yamna suwarami aduga aram khorang basu poklami matamasida numitsu tasilnkirami madudagi mana mafam aduda koina yenglakpada chawraba khongnang pambi amagi makhada nupa ama lai ningduna leiba urami lai ningduna leiriba muni adu urabada Gunakar masa adu akiba khara makhaidi kokhirami madudagi mahak lai ningba nupa adugi manakta changchilaktuna nupa adubu khurumjarami aduga hairaki munigi mafamda ngasidi aihak changjarabani ngasigi numit asimadi aihak munigi atithi oijage latnaba tawdana lausinbiyo madudagi muni aduna Gunakarda mana thongduna thamliba chak adu charo haina takpirami adubu matamasida Gunakarna mahakti lainingba muni amasu natte matau karamna mana thongba chak adu chagadawribano madugi papuba ngamloi masi nattaba atopa lambi ama takpiyu haina hajarami masidagi muni aduna khudak aduda magi mantragi saktina yogini nupi ama kaurami aduga Gunakarbu atithi ama oibagi seba matik sana tawkho aduga ahing aduma mahaka leminaro haiduna yathang pirami munigi yathang phanglabada yogini aduna mantragi matengna phura dalal ama mafam aduda sarami aduga Gunakarbu atithi ama oibagi chap chaba seba tawrami mathe lukoi suna pijaraba matung yogini aduna Gunakarbu phamung amada kakhat handuna magi masa adu paiduna noibirami nupi adugi phajaba aduna ngawkhiduna Gunakar su ahing aduma nupi aduga nungaina matam lelami nongalamdai mikup aduda Gunakar tumninglaktuna ngaihak tumtharami Gunakarna mikap tholakpa matamdadi nupi adu su leiramdre aduga phura dalal adu su leiramdre oiramliba phibam adu ubada mahak ngakpana loikre maram asina mahak muni adugi manakta laktuna paw asi tamjarami ngarang ahing maga lenmin najabi nupi adu mana hogalakpada leiramdre mahak mafam kadaida chatkhrbage haina hanglaki matam asida muni aduna nupi adudi magi mantragi matengna semkhibani nong ngalaklabanina mahakti mangkhre mahaksu hojikti nong ngalaklabanina mayumda hankhro haina haraklami matam asida Gunakarna mahakti mayumda hanbagi thoina kanaba phanglaroi leikai miyamna mahakpu tanthokpiraklabani maram asina mafam aduda munigi seba tawjaduna magi pakholoi oina leijarage aduga ngasagi nupi adubu thokhanba ngambagi mantra adu mangonda pinabiyu haina muni aduda yamna thamoi sokna haijarami muni adusu Gunakargi matau adu ubada nungairamde maram asina mabu magi chhatra oina lausinbirami mantra adu haigi hairabadi mahak hana iru luthokadabani haina hairami Gunakar anakpada leiriba turel aduda chattuna iru luthoklami aduga munigi manakta laktuna mantra adu mangonda takpiro haina haijarami mantra asi mahakna ising manungda leiringai matamda thigadawbani aduga masing suna thiba loiraba matamda kangphalda amuk kakhallaktuna makha amuk
ꯆꯠꯊꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯀꯪꯐꯥꯜꯗ ꯇꯧꯒꯗꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯨꯅꯥꯀꯥꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ खुदक अदुमक्तदा गुनाकार इसिंग मनुंगदा कुमख्रे अदुगा यामना थुनमक मंत्रसिंग अदु मथंग मथंग मसिंग सुना लोइना थिरमी मंत्रसिंग अदु थीबा लोइरबा मतुंग गुनाकार गुरुगी मनाक्ता अमुक कारक्तुना महांगना हौजिक मखा ताना तौगदौरिबा थबकसिंग अदु करिनो ताकपिरो हाइना हाइजरमी मदुदगी मुनि अदुना हौजिकती माइकै मरिमक्ता मै हौगदौबनी अदुगा मदुगी मयाइदा अमुक फमदुना मंत्रसिंग अदु अमुक थीगदौबनी थबक असी पांगथोकलिंगै मतम असिदा मबुकनिंगदा करी अमत्ता खनबा यादे थबक अदु तमक माइ ओनसिंदुना पुकनिंग चंगना तौगदौबनी नत्रबदी मागी मंत्र अदु कानबा फंगलोय हाइना हाइरमी मतम असिदा गुनाकारना मुनि अदुना हाइरिबा थबकसिंग अदु महाक लोइना पांगथोकजरगे अदुबु थबक अदु पांगथोकत्रिंगै मागी मयुमदा चत्तुना अरोइबा ओइना मागी मरुप मपांगसिंगा अमुक्ता उनजरुखिगे मदुदगी हलकलगा थबक अदु लोइसिनगे हाइना हाइजरमी असुमना वाफम असि मुनिदा हाइरमलगा गुनाकार महाकी लैकायदा लाक्लमी मागी लैकाय अदु यौसिलक्लबदा महाक मयुमदा चंगलरोय हाइना खलमी मदुदगी माना मागी मामा अमगी मयुमदा चंगलक्लमी गुनाकार लाक्ले ताबदा मागी मरुप मपांगसिंग अदु लाक्तुना वारी वताय सानरमी मखोइना महाकपु मंगोल अर्सिबात पिरमी मसा लाक्ले हाइबा पाउ ताबदा गुनाकारगी मपा अहल ओइरबा ब्राह्मण अदुसु मसागी मनाक तमना खोंजेल थुना लाक्लमी कुइना उरुद्रबा मसागी माइथोंग अमुक हन्ना उबा फंगजबदा मपा अदु नुंगाइबगी ngमखै लैखिद्रे मदुदगी मपाना गुनाकारदा महाकना मयुम अदु थादोक्तुना चतख्रिबा करिगिनो हौजिक्ति महाक मयुमदा हल्लसी हाइना हाइरमी मतम असिदा गुनाकारना मपाबुंगदा मिनम चाउबा ताइबंग असिदा महाक अमुक हन्ना लैनिंगद्रे मफम अदुदा लैगदौबगी सरुक मागी गुरु अदुगी मनाक्ता गुरुगी सेवा तौजदुना मपुंसी अदु लेलुरगे हाइना मपादा हाइरगी मतम असिदा मपाना मयुमदा मागी नुपीना महाकपु खौरांगना ngaiduna लेहौरी अदुगुम्बा लमचत साजत फजबी इंग तपजबी ममौ अदुबु थादोक्तुना चटलबदी महाक पाप सोइदना पुगनी हाइना हाइरमी मदुदगी गुनाकारना अमुक ताइबंग पानबा असिदा चटनरिबा तौनरिबा पुमनमक असि मिनम्बा ngaktani मागी नुपी अंगांग अमदी सागै नातै पुमनमकसु मिनम्बा ngaktani असिगुम्बा मिनम्बगी थबक असि थादोक्तुना लाइनिंगदुना लैजखरगे हाइना हाइरदुना गुनाकार मपाबु थादोकलमलगा मागी गुरुगी मनाक्ता अमुक लाक्लमी मदुदगी गुनाकार गुरुगी मनाक्ता अमुक लाक्तुना मागी थबक अदु पांगथोकनबा होटनरमी माइकै मरीमक्ता मै थागतलमी अदुगा मयाय अदुदा फिदा अमा थादुना फमलमी मयाय अदुदा फमलदुना महांगना मंत्र अदु मसिंग सुना थीबा हौरक्लमी मंत्र अदु यामना फजना मसिंग सुना थीरबा फावबदा ngahanggi maga ahing jarek minakhibi yogi nupi adudi tholakidre madudagi mahak mathwai nungaitraduna magi gurugi manakta laklami aduga mana mantra adu masing suna yamna sumna thiraba phawbada nupi adu laktriba karigino haina hanglaklami matamasida muni aduna mahak pungning tapthau mantra adu sidha palaktriba adugi maram kayamarum amal leiramgani haina haraklami मतंग असी यौसिलक्लबदा बेतालना विक्रम आदित्यदा महाराज गुनाकार की मंत्र अदुना सिद्धप ओइद्रिबा माइपाक्त्रिबा असि करिगिनो हाइना हंगलई शास्त्र की नियम कायबदगी महाकी मंत्र अदु माइपाक्त्रिबनी धर्म की मंत्र सानबा मियोइसिंगना मपुकनिंग अनि लोंगलबदी माना थीरिबा मंत्र अदु कानबा फंगलोय मंत्र सोनबा हाइबसिदी पुकनिंग चंगना वखल अनि लोंगदना सोनगदबनी हाइना आदित्यना खुमलई बेतालना अमुक गुनाकारसु मागी गुरु अदुना तौ हाइबा थबक खुदिंगमक अमत्ता कायदना तौखी अदुबु माना योगिनी अदुबु उबदी फंखिदे मसिगी मरम करिनो हाइना हंगलई गुरु अदुना गुनाकारदा मैगी मयाय अदुदा फमदुना मागी मंत्र अदु सानौ नत्रबदी मंत्र अदु सिदा पालोय हाइना हाइखी मतंग असिदा गुनाकारना मागी गुरुगी याथंग अदु इनखिद्रे थबक अदु पांगथोकलमदायगी मतम अदुदा महांगना मयुमगी वाखल पुसिलक्तुना मयुमदा चत्तुना मागी मरुप मपांगसिंग उनरुरे असुमना महांगना मपुकनिंग अनि लोंगबदगी माना मंत्र अदु थीबा लोयरबसु जोगिनी अदु लाक्त्रिबनी
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯦꯇꯥꯜ ꯎꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫